Wi tid i d-yettwalin TQ5, tikkelt-a anebgi-nneɣ si Montréal. Anebgi-nneɣ yečča-t weɣbel uselmed di tmurt. Akken daɣen d yiwen n wudem i d-yefkan i tussna taqbaylit. Twalam-t-id yakk d yiwet tedwilt n TQ5, anda yemmeslay-d ɣef izmamen n tusnakin neɣ les cahiers de mathématiques, azmam. Ma la neṭṭef asuf, donc ixdem-d rebɛa iḥricen ar tura. Akka-agi i d-iffɣen teẓrigin n tmagit di tmurt, maca ameslay mačči ɣef wacu ad d-yawi, ad d-yawi ɣef wayen akk yezga yettaru ɣef uselmed di tmurt, neɣ le système éducatif en Algérie. Waki d Ṣabiḥ Yaysi, ma yini azul fell-ak a Ṣabiḥ. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt i tnebga-agi, u azul f widak i ɣ-d-ismeḥsisen. Akka i d-nniɣ, Ṣabiḥ, ad nuɣal ɣur-k s telqayt sya ɣer kra n wakud, u kra n umeslay i tikkelt tis snat ɣef izmamen-agi n tusnakin, ladɣa wigad-agi d-iffɣen ineggura-agi, acku amezwaru yewwi-d fell-as ameslay di TQ5 d imeddukal-nneɣ Ǧamal At Yiken akked Naṣer Uqemmum. Maca tura, ayen f acu i k-id-necdeɣ, Ṣabiḥ, keččini si 2015 tettaruḍ, ama deg iɣmisen akkaki n l'internet, neɣ yakk ayen useṭṭa n tmetti, ɣer terḥa-k temsalt n usegmi, neɣ n l'éducation n Lezzayer. F acu-agi ad d-nawi ahat ɣef sebɛa iseqsiyen, d tineqqiḍin yemgaraden, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ tazwara, i wacu i k-terḥa temsalt-agi n l'éducation di tmurt, a Ṣabiḥ? Terḥa-yi labud, nettat i d lsas. Nettat i d lsas n uɣref, nettat i d lsas n udrum, nettat i d lsas. Ma ad d-terwuḍ dderya, ad tṛebbiḍ. Ma akka, tid-tessimɣureḍ, s wacu ad tid-tessimɣureḍ? Tid-tessimɣureḍ deg uxxam, u ssimɣuren-ten-id daɣen di lakul. Yella akka, llan ussan anda igerdan ttɣiman aṭas di lakul, wala akken i ttɣiman deg uxxam. Tsemma d annect-agi i d lsas di ismi u nekki, bon, nekki d aselmad, qedceɣ di Lezzayer, di tmurt, qedceɣ daki, u ẓriɣ lferq i yellan, ẓriɣ belli tagnit mačči yiwet. D ismi, waru nekkini selmadeɣ tusnakt, aselmed, tura aselmed, mačči kan aselmed, même taḍamsa, l'économie, akken ay nebɣa, tebna f les statistiques. F wanect-a, ddunit-agi yakk n tura, tebna f les statistiques. Alors, ruḥeɣ, walaɣ ciṭuḥ les statistiques n lḥala n uselmed yakk. Imi daki nhedder fell-as deg uɣerbaz, nhedder mliḥ f les statistiques taḍadant, anda i wwḍen, anda i ssawḍen inelmaden-nneɣ daki di ddunit merra. Dinna walaɣ anda i d-tezga Lezzayer deg les statistiques n l'UNESCO. Walaɣ anda i d-tezga Lezzayer. Walaɣ-tt deg tmura tineggura. Wa rnu d ayen i nettwali daɣen ma nruḥ ar tmurt. S tidet, s tidet, a Ṣabiḥ, ad smektiɣ wid i d-yettwalin TQ5, i d-yettwalin Ṣabiḥ, yella d aselmad n tusnakt di Lezzayer Tamaneɣt, anda i d-yekker, i d-ilul, akken daɣen yesselmed aṭas n yiseggasen daki di Lkibek, yeẓra d acu i d-yewwi lḥal, akken i qqaren s tefransist, il connaît bien son sujet. Nekni s Iqbayliyen, ahat ur nuklal ara ad negri di liḥala am tagi, parce que nuklal ugar n wayen akka iḍerrun akka, imi tamurt n Leqbayel tcudd war lebɣi-s ɣer tmurt n Lezzayer, anda anagraw asegmi neɣ le système éducatif-ines, akka i teddren, c'est une catastrophe. Imi tewwiḍ ameslay, a Ṣabiḥ, ɣef les statistiques, tenniḍ kullec icudd ɣer les statistiques, tenniḍ-d akken deg yiwen umagrad, mačči d yiwen i turiḍ, akka i t-id-nniɣ, tenniḍ-d akken ad t-id-iniɣ s imeslayen-ik, plus de la moitié des Algériens sont des illettrés fonctionnels. D acu i k-yeǧǧan, Ṣabiḥ, ad d-tiniḍ awal-agi? Ma ad tkecmeḍ ar udlis-nni i d-uriɣ, jebdeɣ-d les statistiques, jebdeɣ-d les statistiques, uqbel ma jebdeɣ les statistiques, nekk ɣriɣ aṭas ayen i d-tura l'UNESCO. L'UNESCO tesɛa, tura-d aṭas f l'éducation-agi. Tura-d aṭas, tesɛa aṭas iḥricen i texdem di ddunit f l'éducation-agi, u nettat tura-d lsas. Amek i ilaq, d acu i ilaqen ad yilin deg uɣerbaz, d acu i ilaqen ad yilin di kullec, heddren-d même ilaq ad ilin aman deg uɣerbaz. Wwḍen aman d wannect-a. D aman. Ilaq ad ilin l'eau potable, ilaq ad tili deg uɣerbaz. Tagi, c'est une condition. Mais llant lecɣal nniḍen, ma ur d-heddreɣ ara ɣef wannect-a ass-agi. Mačči dagi. Mais ɣriɣ akk annect-a, umɛad walaɣ belli nutni, akken nniɣ, bnadem ad yili, ad nini yeɣra, yeɣra, tsemma yeɣra, yessen ad iɣer, yessen ad iḥseb, ilaq, ma t-nawi ar tmurt, ilaq ad yaweḍ ama d quatrième année moyenne, wa ad ipasi, ad iɛeddi ar première secondaire. D winna i d-sersen d lḥedd. Akken i yiwen ad nini belli mačči n'est pas illettré. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli tilisa gar win yeɣran neɣ win ur neɣri, neɣ s imeslayen n tefransist, l'illettrisme, le seuil-ines, la limite-ines, le quatrième AM, d annect-a. Réussi. Yeɛni, win ad yawin quatrième AM, win ad yawin, voilà, win ad yawin ar tesnawit, ar lycée. Voilà, win ad ikecmen ar tesnawit, ar lycée. Ma ur ikcim ara ar tesnawit, deg leḥsab n l'UNESCO, wagi ixuṣṣ, ur yewwiḍ ara. U ma ad tẓer les statistiques n wannect-a, mačči ḥaca di Lezzayer, di Tmazɣa yakk, akken ma tella. Di Tmazɣa yakk, widak i yettawḍen 57% i yewwḍen. U aql-aɣ nhedder f igerdan i yesɛan qel n 16 n sna. Qel n 16 n sna, mačči kan d tawaɣit. Ur nhedder ara ɣef widak-nni imezwura neɣ imɣaren ur yeɣran ara, neɣ wigad annect-nneɣ a sidi ur neɣran ara, et cetera. Nhedder ɣef igerdan si 16 n sna, ama d si 6 snin, ama d 15 n sna. Nhedder ɣef wiki. Tawaɣit tameqqrant. Umɛad nekki walaɣ daɣen imi sselmadeɣ les maths, tusnakin, les mathématiques, ruḥeɣ walaɣ deg les mathématiques daɣen amek. Deg les mathématiques, ḥaca 4 i yessawḍen. 4 f 10. Donc, 41% i yessawḍen anda i ilaq, warnu deg les mathématiques. Ilaq ad tissineḍ ayen i neɣra akken les intégrales, neɣ ad tissineḍ ayen imi neqqar s tefransist dagi, neqqar-as le sens du nombre. Ad tissineḍ ad tḥesbeḍ, ad tḥesbeḍ yakk l'addition, la soustraction, la division avec les nombres réels, akken i qqar, t-id-iniɣ s tefransist akken ad fehmen. Ilaq ad tissineḍ akk ad txedmeḍ waki f imḍanen, f les nombres, u ilaq daɣen ad tissineḍ ciṭuḥ n la statistique, ciṭuḥ la probabilité. Fehmeḍ? Yella akka, ayen i ilaq ad tissineḍ, d waki akka i ḥettben deg l'UNESCO. Tsemma deg tusnakt, aql-aɣ, on est encore plus loin. D anect-agi ara ɣ-yawin dɣa s amagrad wis sin i turiḍ, anda tenniḍ-d, a Ṣabiḥ, dakken, s d-iniɣ s imeslayen-nni i turiḍ, le droit à l'éducation de tous les Algériens n'est pas respecté. D acu i k-yeǧǧan ad d-tiniḍ akka? Netta acḥal n iseggasen ayaki, netta deg wallaɣ-iw, deg lmux-iw, txeddem-iyi. Acuɣer? Deg uɣerbaz anda i sɣarayeɣ, llan inelmaden, les autistes, Llan deg uɣerbaz-nneɣ, sɛan azal, qqaren, acu ilaq ad sen-txedmeḍ ttawil akken ad ɣren, ur ɣaren ara d wiyaḍ, ɣaren weḥd-sen. Nekki widak déjà, les autistes, ɣaren dakini deg uɣerbaz, ttruḥun ar uɣerbaz. C'est-à-dire, va dire belli ttruḥun s aɣerbaz amagnu, l'école normale. Normal, oui. C'est pas un enseignement adapté, nitni. Non, yella un enseignement adapté, mais zdaxel uɣerbaz, normal. Ah, d'accord, d'accord. Normal. Taserkemt mačči yiwet. La classe, c'est pas, ils vont pas dans les, mais on les intègre. Quand on est capable d'intégrer yiwen neɣ sin, on va l'intégrer dans une classe normale. Ouais. Mais ttruḥun ar uɣerbaz normal. Sɛan leur coin, vous dire, ilaq ttawil, ilaq, llan aṭas n lecɣal uqbel ma t-yawi yiwen ar uɣerbaz. Ilaq ad xedmen deg uɣerbaz. Mais winna, bon. Ma bɣun ad xedmen, ad xedmen. Yella waya, u yella daɣen yiwen ubrid, mačči même pas de l'autiste, deg Facebook akka, yiwen yewwi-d akka yiwet n tugna, d yiwen wegrud akka handicapé, sur une chaise roulante, yura-d, je veux y aller à l'école. D ṣṣeḥ, di tmurt, ma yella yiwen ur ileḥḥu ara ɣef iqejjaren-is, déjà amek ad iruḥ seg uxxam ar lakul? Déjà, seg uxxam ar lakul ur yezmir ara. Ma ur t-wwin ara imawlan-is, ur yezmir ad iruḥ, amek ad iruḥ? Fehmeḍ? Donc, déjà, les handicapés msakit, ur zmiren ad ruḥen ar lakul, mačči d taswiɛt, akka iɣiḍ lḥal mliḥ. Imagine d mmi-k, imagine d yelli-k. D ayen yettɣaḍen mliḥ. Amek ur yettruḥ ar lakul? Warnu waki, tamurt n Lezzayer neɣ aḍabu, il a signé les rectifications belli ad l'UNESCO, et cetera, am tmura n Tmazɣa merra. Lameɛna, deg l'UNESCO i t-id-jebdeɣ, jebdeɣ-d akk ayen i d-qqaren, i ilaq ad ilin deg uɣerbaz, imi k-d-nniɣ zgelli-nneɣ, heddren-d man fuman. Ilaq annect-a, il faut, ilaq yal agrud i d-ilulen di tmurt ad ikcem aɣerbaz. Ma ur yekcim ara aɣerbaz, parce que yesɛa des handicaps lourds, ce qu'on appelle les handicaps lourds, daki, et c'est pas l'autisme, plus que l'autisme, des handicaps lourds, mačči d winna ur ileḥḥun ara neɣ ur yettwalin ara, ad d-ɛmac neɣ, non, non, mačči d winna lourd. Lourd, c'est le dysfonctionnement deg wallaɣ-is, et cetera. Des trucs vraiment très lourds. Widak, qqaren-ak, mačči deg uɣerbaz, ilaq ad ilint des installations spécifiques, et cetera. Mais ilaq, on les scolarise d'une façon ou d'une autre. Alors, c'est d annect-agi i yewwin ad d-aruɣ ɣef wannect-a. Warnu annect-agi kan ad kemmleɣ, annect-agi umɛad. Ilaq yiwen ad imuqel ciṭuḥ ar lebɛid. Ima yuɣalen wiki d les jeunes d imeqqranen, ma ur kcimen ara aɣerbaz, ma ur sen-nseḥfeḍ ara, lbud llan aṭas, umɛad ad uɣalen d ixeddamen am wiyaḍ. Atan daki di Lkebek, les trisomiques, ufan-ten belli d ixeddamen lɛali. Bien sûr, il faut les placer dans certaines conditions, et cetera, et cetera. C'est de très bons ouvriers. Deg s tidet, d acu i d-yessamen i wacu Ṣabiḥ yenna-k yakan le droit à l'éducation de tous les Algériens n'est pas respecté akken i t-id-qqaren kiki wigad i yeṭṭfen adabu, ɣas ulamma, soi-disant, nettqadar yakk ilugan neɣ isuḍaf n l'UNESCO, maca mačči d tilawt. Yeɛni, a Ṣabiḥ, tenniḍ-d dakken la structure du système éducatif, c'est l'éternel chantier. I wacu d-tenniḍ akka, ya Ṣabiḥ? Tzedɣem di Lkebek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkebek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Wana, bon, l'éternel chantier mačči ḥaca Lezzayer, mačči ḥaca Lezzayer. Anda truḥeḍ, tamurt anda truḥeḍ, c'est l'éternel chantier. Mais c'est normal daɣen. Tella, akken i qqaren fell-as s tefransist, la réflexion. Lɛibad ttxemmimen akken ad rren ay axir système-nsen, c'est normal. Winna, c'est normal. C'est tout à fait normal qu'il soit. Acu daɣen, fkiɣ-d amek i ilaq ad yili. Rnu fkiɣ-d d acu d lsas. Lsas n système éducatif. Hedreɣ-d menhu ad yili, d aḍabu ad t-iṭṭfen. Ulac le privé deg système éducatif, deg l'entité, c'est-à-dire le ministère, neɣ l'académie, neɣ acu mi, amek i nebɣa ad nsemmi-tt. Winna, c'est d aḍabu ad t-iṭṭfen, ɣas akken ad ilin, zemren ad ilin iɣerbazen privé, ad tili lakul privé, même l'université privée, ulac fell-as. Lameɛna, win ad iselḥun yakk le système éducatif, ilaq ad yili aḍabu, c'est-à-dire c'est l'État qui s'en occupe. Acu daɣen, fkiɣ-d acu, ccɣel amek i llan, ayen i yellan di ddunit, amek i les, ccɣel, acu yellan di ddunit, daki bɣiɣ ad hedreɣ surtout f l'année préparatoire. Rfud, ayen i yellan di ddunit yakk, neẓra, système le primaire, aɣerbaz amezwaru, le primaire, umɛad aɣerbaz, akka am di tmurt, aɣerbaz wis sin, umɛad tasnawit. Yella anda yella aɣerbaz amezwaru, umɛad directement ad truḥeḍ ɣer uɣerbaz wis sin, deg-s le moyen d tesnawit. Llan deux systèmes, mais c'est pas grave. Akken ibɣu yili, kif kif, yal yiwen yesɛa lmanfaɛa-ines u yesɛa daɣen ayen n diri deg-s. Mi widak mačči d aɣbel. Anda i yella, mais anda i bɣiɣ ad d-hedreɣ, surtout bɣiɣ ad d-hedreɣ f le préscolaire. Le préscolaire, di ddunit merra, sɛan aseggas, le préscolaire. Ayen umi neqqar di tmurt les crèches, neɣ akka, la maternelle. Neɣ la maternelle, voilà. Acu, iseggasen-agi ineggura, rnan-d aseggas nayeḍ. Anda igerdan, c'est-à-dire ils sont dans des milieux qui sont pas favorisés. Acuɣer? Labud walan belli ma d-ikcem agrud i yellan deg le milieu-nni, ixuṣ. Ixuṣ deg wacu? Ixuṣ deg wawalen. Labud ma d-ikcem agrud, normalement d-ikcem agrud ar uɣerbaz, ilaq ad yissin 5000 n wawalen. Netta d-ikcem ur yessin ara akken. Yessen ḥaca 2000 neɣ 3000, fehmeḍ? Donc ixuṣ. Ixuṣ deg wawalen, tagi d tamezwarut. Tis snat, ixuṣ deg ayen umi qqaren la motricité fine, neɣ la dextérité, akken i neqqar de façon générale. C'est-à-dire win i yessen akken ad idessiner, ad ixdem ciṭuḥ les bricolages, et cetera. C'est-à-dire ma anda i iɛac, ur s-tettwafk ara tegnit akken ad idessiner, amek ad iḥfeḍ ad idessiner? Ur s-tefk ara tagnit akken ad ibrikuli ciṭuḥ, ur yezmir ara ad ibrikuli. Fehmeḍ? Acu xedmen? Sekcamen-ten-id 4 snin ar lakul. Wa mačči d aselmed iselmaden, asen-ttaken ad tturaren s wayen ur ssinen ara, akken ad ḥefḍen awal n wayen akken ur ssinen ara. As-fken umɛad ad idessini, as-ḥefḍen ciṭuḥ ad idessini, ad iṭṭef akeryun, les couleurs, akka. A Ṣabiḥ, tenniḍ-d dans yiwen umagrad nniḍen, d akken icudden ɣef wayen neqqar le curriculum scolaire, tenniḍ belli il faut multiplier les voies pour couvrir toute la société. D acu ad d-tiniḍ deg usegget-agi n yiberdan, i wakken ad nesselḥu tametti. D acu ad d-tiniḍ? Tamsirt. Tella yiwet lḥaǧa. Tella yiwet lḥaǧa txuṣṣ di ddunit merra. Akken i ɣriɣ, akken i walaɣ. Txuṣṣ di ddunit merra. La formation professionnelle. Labud. Tsemma ma d-nniḍ di ddunit merra, aṭas n tmura ur sɛin ara la formation professionnelle. Non, sɛant-tt, mais ur s-fkan ara azal-is. Llant kra tmura, d amedya n wanect-agi d l'Allemagne. Voilà, c'est la seule, c'est la seule, c'est la seule i yesɛan l'exception, un peu. Mais ur s-fkan ara azal-is. Daki di Québec, ɛerḍen, atak ɛerḍen akka, mais ur s-fkan ara azal-is. Azal i ilaq. Mi netta ma ẓreḍ aɣref-nneɣ adru. Lketṛa n lɣaci. La formation professionnelle qui les a formés. L'économie, tadamsa, ma tẓert, ma ur tt-iselḥayen. La formation professionnelle, c'est la petite et moyenne entreprise. Mu xeddmen la petite et moyenne entreprise. Widak i d-iruḥen, c'est la formation professionnelle. Ayen imi neqqar tura formation professionnelle, c'est-à-dire l'artisanat, la petite industrie, et cetera. Fehmeḍ? Ad d-rnuɣ deg wawal-ik a Ṣabiḥ, c'est pas par hasard, ayen d-tenniḍ d ṣṣeḥ, xaṭer ma twalaḍ l'Allemagne, c'est le meilleur exemple en termes de formation professionnelle, c'est le, zeɛma akken, c'est le pays le plus performant en termes d'usinage, en termes de fabrication de voitures, les Mercedes, les BMW, la mécanique, la chimie, acu i icudd la formation professionnelle, hein, nitni d les bras. Nutni d lsas n tdamsa, l'économie d'un pays. Mais alors, donc, illa wanect-n bdiɣ-d s waki, s uḥric-agi. Nekki, bon, je donne des solutions, ttakeɣ-d akka ciṭuḥ, ɛla ḥsab ayen i ɣriɣ, ayen i walaɣ. Nniɣ-d ilaq la formation professionnelle ad tt-nesdakkel nettat d CEM d tesnawit. U fkiɣ-d un schéma, amek i ilaq ad tili. Acu kan, akken ad tesdakreḍ, ilaq ad d-ternuḍ ciṭuḥ à la formation professionnelle. Ilaq ad teslemdeḍ deg la formation professionnelle ciṭuḥ les maths, les langues, d umezruy, l'histoire. Ur nezmir ara ad nesḥissef, ur nezmir ara ad nehder akk ɣef wannect-agi s telqayt, acku wid ibɣan ad ɣren ugar ɣef wannect-agi, acku akken i d-nniɣ, Ṣabiḥ d win yettruẓun aṭas aqerruy-is ɣef uɣbel-agi n usegmi neɣ l'éducation. Ruḥet ad teɣrem asebter n l'internet i yesɛa, ad t-id-twalim akkaki, i wakken ad teẓrem ugar ɣef wayen akk yettaru Ṣabiḥ, ad wen-d-yefk akk s telqayt ɣef wacu akk i d-iḥekku. Tura, d acu akka ara ɣ-yawin s aseqsi i d-iteddun, temmeslayeḍ daɣen, a Ṣabiḥ, ɣef wayen imu neqqar l'organigramme des écoles. Tenniḍ-d akken l'organigramme de l'école algérienne est sexiste. D acu i k-yeǧǧan d-tiniḍ akka, a Ṣabiḥ? Bon, ma ttafkeɣ akka izwilen, les titres, j'essaie d'être pédagogique. Ouais, ouais. C'est-à-dire, c'est une conséquence, le sexisme, mačči voulu. Il faut pas le voir akken, c'est une conséquence, mais ḥemmleɣ ad... Ça veut dire, mais il n'a pas été programmé, mais c'est une conséquence. Ah, c'est une conséquence. Voilà. Acuɣer? Vous, de l'organigramme, c'est quoi? C'est comment on organise l'école. Ma ddmeɣ aɣerbaz di tmurt, agrud ad ikcem, exemple, ad ikcem f 8, ad d-iffeɣ f 12, ilaq ad truḥ ad t-id-tawiḍ, ad yuɣal f 1 neɣ f 2, donc ad terreḍ, ad nhedder f ugrud i yettruḥun ar uɣerbaz amezwaru, ur yezmir ad iruḥ weḥd-s. Ad terreḍ, umbeɛd ad ikfu f 4 n tmeddit, ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ, ilaq yiwen ur ixeddem ara. Ma llan deg sin yid-sen kan, ulac imawlan yid-sen. Llan aṭas n twaculin, les jeunes, ulac imawlan, ma beɛden ciṭuḥ, akken ur ɛacen deg yiwet temdint, ma deg sin yid-sen, acu lmeɛna-s? Ma ur xeddmen ara, tameṭṭut ur xeddmen ara. Ilaq ad truḥ. Alors, tagi, c'est une conséquence. Mais wwiɣ-d daɣen deg l'article-agi neɣ deg uḍris-agi-nni, amek i ilaq ad tili lakul, mačči kan f lǧal n wanect-a. La notion d'éducateur ulac-itt akk ar ɣur-neɣ. Ur heddreɣ ara f les surveillants, heddreɣ f les éducateurs. Ilaq ad ilin les éducateurs, labud les éducateurs, ula d nutni sɛan anṣib deg l'éducation-yaki. Donc, wwiɣ-d amek i ilaq ad yili uɣerbaz amezwaru, acu i ilaq ad ilin deg-s, mačči kan le directeur, d acu i ilaq, le psychologue, les éducateurs, les éducateurs spécialisés i warrac i ixuṣṣen, ma llan deg temnaḍt anda yella uɣerbaz-nni des dyslexiques, des dysphasiques, ilaq ad ilin des éducateurs spécialisés deg wannect-a, pour prendre en charge les élèves-agi. Que ce soit berra i tserkemt neɣ zdaxel tserkemt, c'est-à-dire même à l'intérieur de la classe, ils peuvent être en soutien à l'enseignant à l'intérieur de la classe, akka i xeddmen. Fehmeḍ? Hedreɣ-d akk f lecɣal-agi i ilaq ad ilint, ulac-itent deg uɣerbaz. Ad nɛawed ad nuɣal ar tinna, tout le monde a le droit à l'éducation. Ma ad tkecmeḍ yakk lɣaci, ilaq ad tesɛuḍ lɛibad qui vont accompagner les enseignants. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ i uselmad, un enseignant akka, ad d-tawiḍ des élèves akka avec des problèmes spécifiques, u netta weḥd-s ad iḥṣel. Ur yettaf ara amek ad isɣer, ilaq ad yili win ad t-iɛawnen. Akka i xeddmen deg la Norvège, deg la Norvège, deg uɣerbaz amezwaru, tikwal deg tlata yid-sen deg la classe. Minimum deg sin yid-sen. U tikwal deg tlata yid-sen. U rnu, c'est des classes qui dépassent pas les 20 élèves. Ok, daɣen hedreɣ-d ciṭuḥ fell-as. Ma kul ccɣel-agi, d ayen i hedreɣ-d akk f wayen yeɛnan akk annect-a. Akka, akka, yenna-k Uyad Ṣabiḥ, yehder-d akk ɣef annect-agi, c'est pour ça, f annect-agi wen-d-nniɣ, ruḥet ad teɣrem asebter-agi n l'internet i yesɛa, yesɛa azal aṭas, aṭas, yura mačči d yiwen neɣ sin umagrad, s wimru ilelli, neɣ avec une plume libre, d aẓeṭṭa s wazal-is, akka t-id-twalim, tikkelt nniḍen, ruḥet ɣur-s. Acu akka ɣ-yewwin s aḥric uqbel aneggaru, Ṣabiḥ, a wi yufan ad nemmeslay tikkelt-a ɣef ayen icudden ɣef tutlayt uselmed di ṭṭuqet umeslay, taggara-agi, d akken iwakken ad beddlen tafransist s teglizit, llan kra ttmeslayen ɣef la langue maternelle, ladɣa taneɣlaft-nni yellan deg tallit-nni n uselway-nni iɛeddan Bouteflika, anda kra tenna-d fell-as d ulaqrar n tesɣarin s tutlayt tayemmat, la langue maternelle, mazal ameslay ɣef tutlayin n uselmed yettkemmil. D acu d tamuɣli n Ṣabiḥ? Deg l'éducation, tutlayt tayemmat d tagejdit, ulac, ur tezmireḍ ara ad teslemdeḍ i ugrud n 5 snin neɣ 6 snin s tutlayt ur yessin ara. Ur keččem ara akk leɛqel. Ulac-it akk. Ula d l'UNESCO, tuddsa n l'UNESCO, tweṣṣa-d, tenna-d d ulaqrar, yal tamurt, yal aɣref ad isɣer s tutlayt tanelmast. Llan kra imusnawen qqaren-d belli ma tesselmeḍ ugrud s tutlayt ur nelli ara d tutlayt n yemma-s, c'est comme tu commets un génocide neɣ un infanticide. Neɣ akka? L'UNESCO, elle est allée encore plus loin. Ad thedder f la culture de l'élève, la culture des parents. Ilaq ma teslemdeḍ, ad teslemdeḍ s wannect-a daɣen, mačči kan s tutlayt. Tutlayt, acuɣer tutlayt? Lɣaci ttwalin tutlayt am ticki d lḥaǧa i isehlen. Lḥaǧa i yuɛren mliḥ akken ad neḥfeḍ tutlayt. Mačči d ayen i isehlen. D ayen i yuɛren mliḥ. Agrud ma ad yaweḍ 5 snin, d ay yessen, yessen tutlayt tayemmat. Ma tekkseḍ-as tutlayt tayemmat, ad yuɣal d aɛeggun. Ulac. C'est pour ça tura tuget Izzayriyen d aɛeggunen s tuget n tutlayin, akken i qqaren, trilingue, multilingue. Ur ssinen tamaziɣt-nsen tneṣlit, ur ssinen taɛrabt, ur ssinen tafransist, ur ssinen taglizit. Donc, neɣ akka a Ṣabiḥ? Akka, d winna, warnu di tmurt, ayen i yessewhamen, deg tmura n Iɛraben, yal tamurt taɛrabt tesɣaray s taɛrabt-is, taɛrabt i heddren, taɛrabt-nsen. Di tmurt-nneɣ, sɣarayen s yiwet n taɛrabt ur ihedder ara uɣref. Heddren-tt ḥaca deg tilivizyu. Tsemma yiwet n taɛrabt ur telli ara, elle n'existe pas, cette langue. Ils l'ont créé. Tout à fait. Elle n'existe même pas. Kan umbeɛd heddren-asen s taɛrabt i heddren. D asmi i d-nniɣ deg wannect-a belli ilaq les académies, faut que ça soit fédéré. Yal tamnaḍt s tutlayt-is. D acu akka ara yilin qal d aseqsi, tura bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamurt n Leqbayel atan, akka i t-id-nniɣ tazwara, tettxelliṣ le prix de son annexion forcée à Lezzayer. Meɛna teṭṭef-itt mliḥ mliḥ s le système éducatif n Lezzayer, ur yettawin sanga ɣef wacemma, tamurt n Leqbayel ad tettxelliṣ. Donc, d tagi d tifrat ɣur-k. Ah oui, ilaq mkul lǧiha deg l'Oranais ad slemden s Wehranit. S wehranit. Bon, sɛan Tlemsan mačči kif kif, Isennusiyen, d tasennusit. Ma mazal-itt, ukan deg tmurt n Leqbayel, taqbaylit-nneɣ mazal-itt teǧhed. Voilà. Ad nselmed s teqbaylit, umɛad, Icawiyen s tcawit, akka. Umɛad daɣen tella s tergit. S tmahaqt, iheggaren s theggart-nsen. Selleɣ akka ad heddren f tutlayin u l'anglais, wah raḥu. Ih, nekkini d ayen i ssarameɣ ad issin yakk tagnizit. Nettat i d tutlayt n ddunit tura. Lameɛna, ilaq ad teẓreḍ d agrud ma yezmer. Daki, di Québec, xedmen-tt, bɣan ad rren bilingue. Tafransist d tegnizit kan. Ça n'a pas réussi. Ça n'a pas réussi. Acuɣer? Labud mačči merra igruden zemren ad ḥefḍen aṭas n tutlayin. Agrud ur yessawḍen ara, daki nesɛa d Ikibikiyen, d tafransist i d lluɣa-nsen, ur ssawḍen ara ad ḥefḍen tafransist, nutni d tafransist i d lluɣa-nsen, labud sɛan, llan certaines problématiques qui empêchent un enfant d'apprendre, llant, ur ssawḍen ara, kečč ad s-ternuḍ tagnizit. Donc, ad terwiḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ llan des Québécois ur ssawḍen ara ad issinen tafransist, akka? Umɛad, mais ils sont pris en charge pour rectifier. Daki di Québec, ils utilisent des moyens colossaux. Matériel et humain. Matériel et humain pour accompagner igruden-agi i yesɛan des dysfonctionnements. Seg wallaɣ, ur tezmireḍ ara. Ur truḥeḍ ad as-telliḍ allaɣ-is, ad as-tbeddeḍ allaɣ-is, akken i d-ilul, Allah ɣaleb. D nutni d imezwura mi fkan les ordinateurs, aselkim, akken pour prendre en charge un tas de choses. U llan les éducateurs i d-hedreɣ spécialisés qui les accompagnent tout au long de leur processus. Akken ad ssiwḍen ad faken ama d tasnawit ad nini. D annect-agi i ilaq ad yili. Ur ilaq ara ad d-tiniḍ ad nseḥfeḍ i yigerdan yakk tlata rebɛa n tutlayin. Ilaq ad teẓreḍ, yella win ad tseḥfeḍ i yiwet kan. Tutlayt tayemmat. D asmi ilaq Leqbayel, akken i bdiɣ nekki leqdic, ad bdun ad xedmen idlisen iɣurbizen, les cahiers scolaires. C'est une nécessité, pas un luxe. Parce que llan igerdan, ḥaca s widak a ɣren. A Ṣabiḥ, ad s-nekfu s uḥric asnagman, neɣ ayen umi neqqar la pédagogie. La pédagogie, a Ṣabiḥ, tenniḍ-d d akken on n'est pas sorti de la pensée unique. D acu i k-yeǧǧan d-tiniḍ akka? Tagi daɣen, akken qqaren, c'est global, yakk di ddunit. Ayen i yeǧǧan, abud amin 25 sna yak deg uselmed, i wwḍeɣ ɣer wannect-a. Asmi lemdeɣ di tesdawit, lemdeɣ amek i ilaq ad slemdeɣ. Ṣṣeḥ, sekneɣ-d akk amek i ilaq, les courants pédagogiques yakk i yellan deg wasmi d-tebda la pédagogie-agi. Lameɛna, Ad k-d-seknen ciṭuḥ akka, u mbeɛd ils se focalisent sur ce qui est à la mode. Anda la recherche i tewweḍ attan à la mode. Ils se focalisent ḥaca f wannect-en. Donc, ad teffɣeḍ d aselmad s la méthode-nni. Tini tessneḍ, ɣas yerda nufa-t d'autres méthodes, ma naf ciṭ kan sin i tlemdeḍ. Ɣer tina. Uriɣ-d yakan f wannect-a, parce que asmi daki nxeddem, u di ddunit yakk, asmi nɛedda ar l'enseignement par compétence, il y a eu des études qui ont été faites, qui ont démontré que cette méthode a failli par rapport à d'autres méthodes. Fehmeḍ? Mais yakk ddunit truḥ par compétence. Heureusement, iselmaden, ma ad iruḥ ad isɣer, ad iwali belli ur tleḥḥu ara, ad ibeddel. Parce que netta atan devant le fait accompli. Wannect-agi ur t-xdimen ara di tmurt. Iselmaden ur sen-ǧǧan ara sur la liberté-agi, ukni dakini nesɛa cette liberté-là. Di tmurt ur tt-sɛan ara. Fehmeḍ, waki daɣen yekcem deg wayen i ilaq ad yili. Zdaxel n tserkemt, l'enseignant, il est autonome. Ma slemdeɣ i 30, ad ruḥeɣ s yiwet la pédagogie, ad afeɣ yiwen ur yefhim, ilaq-iyi ad beddleɣ. Donc, aselmad yesɛa tilelli, wakken ad ibeddel tarrayt neɣ la méthode, tarrayt n uselmed-ines, iwala ur iwulem ara, yesɛa tilelli-agi. Voilà, u nekk d acu d-qqareɣ deg wannect-a, qqareɣ-d belli amek i tebɣam ad slemdeɣ i 30 igerdan s yiwet n talɣa, or que neẓra belli mgaraden yakk. De la même façon, ma teddmeḍ yiwen anelmad, di leɛmer ad d-yaf sin iselmaden, selmaden kif kif. Possible. Nemgarad. Llant, ḥaca ma nxeddem n'importe quoi. I sin. Dinna oui. Ad neɛdel. Donc, d annect-agi, ilaq yiwen ma ad iselmed, ça dépend d acu ad iselmed. Win i iselmaden tutlayt, win i iselmaden tusnakt, mačči kif kif. Win i iselmaden amezruy, l'histoire, mačči kif kif. Donc, les méthodes doivent être différentes. Nekk deg tusnakt, ur sseqdaceɣ ara yiwet. Yiwet, ur sseqdaceɣ yiwet n tarrayt. Non, ur sseqdaceɣ ara yiwet n tarrayt. Amek, ça dépend d acu, ça dépend d acu ad slemdeɣ. Fehmeḍ? Ad k-d-fkeɣ un exemple i isehlen maḍi maḍi. La statistique. Tzemreḍ ad teslemdeḍ akken i tesselmadeḍ les fractions neɣ je ne sais pas kini akka. La statistique, ilaq-ak les données. Ilaq ad tekcem ciṭuḥ deg, mačči ad truḥeḍ la statistique théorique-nni. Ilaq-ak des données réelles. Ad truḥeḍ s les données réelles, ad tseḥfeḍ amek ad ixdem un tableau, amek ad ixdem un diagramme, ameskan, amek ad ixdem, fehmeḍ? Ccɣel mačči kif kif. Or que ma tseḥfeḍ amek ad ixdem timernit, l'addition neɣ la soustraction, t'as pas besoin, s les chiffres kan ad tseḥfeḍ. C'est pas la même chose. Ça va pas être la même approche. Imi d-tewwiḍ a Ṣabiḥ ameslay ɣef les statistiques, annect-agi icudd taseqqart, neɣ ayen umi neqqar les probabilités, walaɣ yiwen umagrad i txedmeḍ di tuber 2020, yeffeɣ-d di tuber 2020, umi tsemmaḍ l'enseignement des probabilités, aselmed n tseqqar, mačči d ayen isehlen, a Ṣabiḥ, neɣ akka? Voilà, je parle des probabilités parce que c'est un raisonnement à part deg tusnakt. Un raisonnement. Alors là, les probabilités, akken ad teslemdeḍ. Nekki bdiɣ-ten-id, c'est la première année n CEM i tbedduɣ. Akken ad teslemdeḍ i umecṭuḥ, ilaq ad txemmeḍ mliḥ amek ad t-id-tawiḍ. Parce que le raisonnement probabilistique, yuɛer. C'est des universitaires, ils l'ont pas compris. Acuɣer? Ur ɣ-slemden ara akken iger. T'es parachuté. La formule de Bayes, juste pour les amoureux de la probabilité, la formule de Bayes, amek i ɣ-tt-id-wwin, c'est une formule ur nefhim d acu-tt, asmi tt-lemdeɣ ur fhimeɣ d acu-tt, ẓriɣ la formule, ssneɣ ad tt-sxedmeɣ, mais ur ẓriɣ ara akk d acu-tt. Nekk sselmadeɣ-tt l'équivalent, sselmadeɣ-tt l'équivalent akken ad s-nini aseggas wis sin deg tesnawit. Et des gens qui ont un profil littéraire, u fehmen-tt. Amek i d-nruḥ? Fehmen-tt. Qui ont un profil littéraire, pas un profil scientifique. D'accord. Parce que il y a une façon. Ɣef wanect-agi i d-heddreɣ, ilaq ara, mačči d akka, ilaq akka kan, mačči yiwen ubrid i yella. D anect-agi, ɣef wanect-agi i d-heddreɣ, ur ḥmileɣ ara ma tili kra lḥaǧa la mode, ilaq ad tt-netbeɛ. Ma d-awin amaynut, d lɛali-t amaynut. Ça veut dire amaynut-nni ad d-irnu kra i wayen i yellan déjà. Mačči ilaq amaynut-nni, ajdid-nni, ad ikkes akk ayen i yellan 60 n leqrun ayaki. Ilaq ad nernu akken i nxeddem deg temɛict n yal ass. Ma ad nawi lḥaǧa d tajdidt, ad tt-id-nernu akken ad tessifsus. Mačči ad nekkes ayen akk i nesɛa, ur nettɣeyir ara akk ayen i nesɛa, ad nernu. D tagi i bɣiɣ. Bɣiɣ ad fehmen belli ilaq ad d-ternuḍ, ur ilaq ara ad tekkseḍ u ad tɛiwdeḍ. Labud nutni akka i xeddmen tura. Nekfa-t-id akk a Ṣabiḥ, sebɛa isental mgaraden, maca akken ur t-id-ssameɣ, ma tebɣam ad tissinem ugar ɣef wayen yura, mačči d kra yura Ṣabiḥ, ruḥet ar usebter-agi, la page n internet-ines, akka i tettwalim, ruḥet ad teɣrem, mačči d yiwen n umagrad ussnan i yura. Akka akken s-iniɣ tura i Ṣabiḥ, ma yella win yebɣa ad t-id-ternuḍ kan, akka i s-nemɣawla, qbel ad nekfu tadwilt-nneɣ, a Ṣabiḥ. Ak-iniɣ tanemmirt-ik, a Racid, wa rnu ad nefk ttiɛad i widak i ɣ-d-ismeḥsisen ad nuɣal f tusnakt abrid i d-iteddun. Akka, akka. Tili d tafellaḥt-iw. Akka i tettwalim akka, Ṣabiḥ Yaysi, d win i ɣ-d-isferḥen s izmamen n tusnakin, les cahiers de mathématiques, yewweḍ alamma d uṭṭun wis rebɛa, neɣ adlifus wis rebɛa, manuel wis rebɛa, akka i tettwalim akka, ffɣent-d di tmagit, neɣ tiẓrigin Tamagit n umeddakel-nneɣ Aḥmed Nekkar. Ima as-nesɛeddi azul aḥmayan syaki si Kanada. Nettak-as azul d aḥmayan i Ḥmed, yezga iqeddcen war ɛeyyu i teqbaylit. Akka i d-nusa taggara n tedwilt-nneɣ. Ad nuɣal ama d ɣur-s Ṣabiḥ, i sya ar din ad wen-d-nini qqimet di talwit.